Канашри вагон кӑларакан заводра ҫӗнӗлӗх пурнӑҫа кӗртнӗ. Производство ӗҫне тата продукци пахалӑхне халӗ цифра тытӑмӗпе асӑрхаса тӑраҫҫӗ. Проекта республика Пуҫлӑхӗ Олег Николаев пысӑк хак пачӗ. Тӗплӗнрех Диана Иванова материалӗнче. Кавас пӗрлешӳ пекки ҫӗршывӗпе те сахал. Кунта тыр-пул, цемент тата ыттине те турттаракан йывӑр тиевлӗ вагонсем тӑваҫҫӗ. Иртнӗ ҫул вӗсене 4000 ытла ӑсталанӑ. Кӑҫал вара ҫак кӑтартӑва 5000-рен ирттересшӗн. Продукцин хӑрушсӑрлӑхне ӳстерессипе ҫӗнӗ технологисене пурнӑҫа кӗртсе пыраҫҫӗ. Кунта куратпӑр ӗнтӗ, цифра енӗпе вагонсене тишкерсе вӗсен пурнӑҫ ҫулне пӗтӗмӗшле тӗпчесе тӑма пулать. Ку ӗнтӗ детальсене хатӗрленинчен пуҫласа вагона пӗтӗмӗшле утилизаци тунӑ таранччен. Ҫакӑн пек ӗҫе йӗркелени ку чӑн малтанах вагонсен пахалӑхне самаях ҫӳлти шая хӑпартма пулать. Унсӑр пуҫне тӗрлӗрен контрафакт енӗпе ӗҫлекен предприятисене ҫак ӗҫрен сирме май парать. Ҫакна туни хӑй енчен вара ҫӗнӗ ҫӳлти шайри технологисем кӑна мар, тата чукун ҫул ҫинче хӑрушсӑрлӑх мерисене те пурнӑҫа кӗртсе пынинчен килет. Заводра пин ытла рабочи ӗҫлет. Павел Павлов кунта тӑваттӑмӗш ҫул тӑрӑшать. Ӗҫе хӑнӑхнӑ, шалу та тивӗҫтерет, тет вӑл. Кунта халь хопер валли рама пуҫтаратпӑр эпир, цемент тавасӗнче те пӗр майлӑ. Пӗрремӗшӗнче те таль пуҫтаратпӑр, каран уже ҫавна пысӑк мӗн пулать рама. Раҫҫей промышленность министерстви пулӑшнипе заводра пысӑк хӑвӑртлӑхлӑ платформа кӑларассине йӗркелесе ярасшӑн. Ҫак тӗллевпе инвестици проекчӗ пурнӑҫлаҫҫӗ. Ӑна ӗҫе кӗртни контейнерсене палӑртнӑ вырӑна икӗ хут хӑвӑртрах илсе ҫитерме май парӗ. Малашне ҫӗнӗлӗхпе чикӗ леш енчи ҫӗршывсем те кӑсӑкланасса шанаҫҫӗ. Олег Николаев ҫӳреве пӗтӗмлетсе район хастарӗсемпе канашлу ирттерчӗ. Унта Канашӑн социаллӑ пурнӑҫӗпе экономикин аталанӑвне сӳтсе яврӗҫ. Хулан майӗсем анлӑ пулнине каларӗ республика Пуҫлӑхӗ. Кунта заводсем, элеватор ӗҫлеҫҫӗ, индустри паркӗ те пур. Иртнӗ ҫул ӑпӑр-тапӑр купине рекультиваци туса пӗтернӗ. Ҫак тӗллевпе 87 миллион та 300 пин тенкӗ тӑккаланӑ. Кӑҫал лаптӑка симӗслетмелле юлнӑ. Ҫакна валли тата пӗр миллион та 300 пин тенкӗ пӑхса хунӑ. Унсӑр пуҫне патшалӑх программипе хулари тӗп парка тирпей-илем кӗртнӗ. Юлашки ҫула илсессӗн пирӗн Канаш хулинчи парк питӗ аталанса кайрӗ. Унта питӗ нумай халӑх ҫӳре пуҫларӗҫ. Кашни ир эп хам та ҫӳреп те ҫавӑнпа куратӑп, мӗн чухлӗ ачасем ҫӳреҫҫӗ, мӑшӑрсем ҫӳреҫҫӗ, ватӑ ҫынсем ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑншӑн питӗ мухтанас килет, тав сӑмахӗ калас килет. Ҫавӑн пекех культура керменӗ ҫумӗнчи сквера тирпейленӗ. Канашра кӑҫал та ку енӗпе тӗрлӗ ӗҫ тума планланӑ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Диана Иванова, Святослав Петров.